nggih, nggih, ngadeg, ngadeg, ngadeg. Mangkin pacang weweh malih gedé. Pas, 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 pas. Nah, wénten malih, yén ten wénten. Malih jebos nggih sampun wusin minakadi pacang ngastawang Ida Betara, sampun sami pacang budal ka jaba suang-suang. Titiang nunas ring undakan Ida Betara sareng sami, aturan titiang pacang munggah ring Balé Panjang. Santukan jagi pacang ngiring titiang pacang natab pinaka sayut pagoyan nggih. Mangan jali. jaga sri sampun usin minakadi pacang ngastawang Ida Betara sampun sami pacang budal ka jaga suang-suang. Titiang nunas ring undakan Ida Betara sareng sami, aturan titiang pacang munggah ring Balé Panjang. Santukan jagi pacang iring titiang pacang natab pinaka sayut pagoyan nggih. Mangan jali. Wirian grani. Inggih.